amontron khaiwi kok salaikha. Not for seat sharing, chini core demand no twi kok salaikha. Chwng khorok bwrwi present tongo, bubagra kok sao, kok salaio. Chini kaisa no kok, chwngno written form o kunu assurance riya hwnkhe chwng thangmaya. Borok swngkha nongni tamo core demand, clear cut, Greater Tipraland ba Tipraland. Hwnkhe morok BJP rok abono rwnani ba abono gosimaya hwnkhe chwngbo clear no sakha. Tei norok bo kunu kok sana dorkar se kwrwi. Aswk se kok kwrwi. Borok ono kunu bere bedok kha, omo khe di. Ono kunu bedok kha. Sir, ang tei sir, IPFT bai tamo salaikha norok? IPFT bai kok salaimani tabuk process choli tongo. Borok Guwahati o samani Agartala o phaiwi, borokni teisa membership bai kok salaiwi, final decision manai. Clear kok wngkha, chini mothani chairman ni kok, IPFT norok nongni organization dissolve khaiwi, Tipra Motha o phaidi. Tabukbo kok samani choyakho, borok Agartala o kok salaiwi chwngno sahorna kha. Hwnkhe bubagra khana soni haikheno joto bubagra manino clear. Kaisa media, kaisa media o kaisa sama tongo, Prem Kumar Reang bo saka, bubagra bo saka, je borok thansa wngwi tongmani, wngwi tongmani ba kothoma khe saka. Abono tei norok gaida naikha ba last decision rok. Abo just initial stage o je salaimani, aboni yagulo press conference kaisa khlaijak kha, je process is on, process chengjak kha. Hwnkhe tabuk final process oro se wngnai Agartala. Hwnkhe borok salai yakoi thayung sama haino, chini honorable chairman sama haino. Salai akoi borok oro contact khlai. Aboni sai kuchung khlai sai. Tabuk borok tong siddhanto na bongni. Bong saka. Norok hwnkhe press release o saka. Nwng o kok o bar bar swngwi tongo. Written form kebo assurance. Na, jodi rikhe ta. Jodi Greater Tipraland wngnai hwnkhe ba, chini naimani to Greater Tipraland se. Chwng politics khaimani power politics ya. Chini total tabuk Tiprasa rok thansa wngwi khanangwi yoknani bagwi chwng sanmani Greater Tipraland, Greater Tipraland rwna hwnkha khe.